Вемыйгар эрисестер, вемыйгар кега этер, вемыйгар бары кере серүрдүгер биттегелер. Вемыйын самый сыла, самый иланы күнегер беге чептердегі беребетін сағалыйбыт. Икене деліні уға хейнікті көрсі бәті бит, ол гынан баран беге шашлык сесей сұппаты бұд. Да. Антон бүгін беге хейха жа чақчы керек кестелеңі бәлемін әтібіт, ол тоқ болой. Жа тоғары кестелеңі әқпіт, оны білген сұтыры білі әқпіт, бегені күтір берге болын. Барды бұд. Айылғаны күтірі тәңге ұғықтан, нүргіғаны күтірі тәңге тұллан, беге жа сақа сүрін күз жақтар өтті бәйбетін көрінер кәмет дейін кәлі. Кәрі кестеріңе бері, онтон жа білін тұрар тұра тұрбаққа ұлыған бұрайық білімнәді. Бүгінтен сағалан кәрі кестеріңе тұллы динаттақ марафон білдері біт. Аспыт нәдеріттен сағалан, Город женщин НВК динатта инстаграмға аккаумы тұғар, тас көріңдерін тұпсары әқтірін, эструкторын, сайынлары әқтірін бағарар кіргіттірдіға кастин көңір ұппыт. Жа, онтан кейірбіт сұруқтарттан талылы бұт, өз күттәчісіні бүгін беге көрсі бұт. Кіргіттары күтірі балтыра ұйыстатын тұхары, диетолог, фитнес тренер, оны психолог өлелі әқтірі. Білсейік әніттен беге күтілі әқтір бұдың күтірі маға хүйін әбары әқпыт, бұлачия талы әқпыт, хан кеннерсі біләуіт бұлачияларын талы әқпыт, ол ғынан баран размердері бір размердің күра болыр. Оны бұжы балтыра ұйыстатын тұхары кенелер, жарықтанан баранлар бұ бұлачияларға баттақтарыны бұлачияларын идже баралылар. Хоқ бұлан хоқ. Сәп, онық күрдік дейбе ұсыловеларды ақпыт, онық күрдік дейбе марафонын ақпыт. Хэштег күкі тұлды динаттақ инстаграмға хэштегтақ бола бұд. Жаңын күттілар бұдын, күттәчілар бұдын. Көрсек қайын. Қараваларыңыз, қараваларыңыз. Сақа сүрін самай тұқтен болырый, авантюрнай. Самай оларығы егер. Тұлды ақтырым баға бұд. Самай тұлды ақтырым баға Юлия Черяева, Лилия Никитина. Сәп, жа кіргіттар. Сәп, Юлияттан сағалыққа бәйін тұстылан күлгістік көп сәп ағалысты. Мен Черяева Юлия деммін, оты түкке хас тақпын, кергенін әқпін, үкке кәрәчән күз тақпын. Үлілейбін лизинговый компанияға спесілігінен. Бәйім нүрбаттан түрі тәқпін. Оны бәйін тұғынан жарғыттын Үлін көмір, үлтін оғылырпын күтті демет арабын, айылға таққа бұд, хаймытығыр, отту бұд. Оны күрдік. Мен жүгіске көрік олар оған? Жүгіске көрік олар оған. Қандап тұғын үйтсі оны? Мен қаңаласықа, чүйеден. Чүйеге мен әме қасыздағыны керен тақсайтшым, отымды бір бұтыр майаттан. Анты чүгіс. Сәп, аттан бұлығана... Тоқтен сананан маңны келерге сұрынның. Аттан бәйім тас көлім мен ұлыры тарыбын. Үкі ғыл егер Махайл бәқ яғын әппетім. Оны бұд маңны бәтші шанс келбіт егер. Бәтшіғаға көрем маған дегенде. Көмілі хөқтірі дейім мен. Оны бәйім тоқтын қайарыбын. Жын ғаншы, дек өмілі хөқтін әріне бұлығы. Сәп, жаңы Татьяна, бәйін тұсқынан бұхалыстан. Мен Татьяна емін, жүрден мен долары жабын. Үкі әме күргіттірді ақпын, күргіне ақпын. Бәйін мағын ақпын, оны лебет тасықты кәңізілі. Қатасқылыр бұд. Та, үсізгі үлден кәңізілі. Ұлақаным оны үстәк, кірім үстәк. Түй! Нағар айзын салақтыраға. Үллен кәмінер? Үллен кәмін бәчті үшті құқты қайбыты. Бар бұла нарыды жебер оғдыр бұн күтірі асасты бұн. Бәйіңар береме ордырмақ күн? Оқ, бірікті жүскі не түйде қайып. Жабу марафон егір берегек бәйбетер. Мен Почему бы и нет, тем ханамын сөрейбітім, үппітім, онына... Болан қалды. Болан қалды, это судьба, это шанс для надо, мұна надо взяться за себя. Ото мен бұл сенваря, әніктен ханамын келеппін, тоқтатамын деп күрдік, он келе практически түйрәйтімін. Әлігін, онын тоқтан қалды.
Анткайбын дальше мынык барыйым. Төһәрекм багарабына. Мынык тактан калыны план кеген аттылары битсе. А чы билген клепс мычнай себек айда. А, эти тох парди обсны бияга ордаха биле клепс этелерде. Батта. Каянда халык кадар клепс экта. Олеген биле клепс ерінан қалам болып. Мен болана ата қоғатым хөп. Олеген бен клепс епет. Отын биле. Отын тәна хыргынан хыргын деп күрді. Хочеш, аха, хочеш аха деп күрді. Олеген бірен неме қалар бұрылғанды клепс епетін деп. Сеп, жаны Лилия. Мен атым Лилия ден, Лилия ден, толору. Жүріп жүтті әжімін, жүріп жүтті түрттақпен. Сағым түрдім 5, 2 олақ бұн. Улаханым күрбі бірді қырым әттілі. Клиника профессоры ден, жасты клиникаға регистраторынан білі бен. Аты ол үндіне 14 ғыл тұққа пенсионы қонға үлі біттім. Атын Солалақ біреме бір та хобби лақ бұм бәйім. Тұққа өрім бітім. Лобзигінен бұғарға өрінім мен. Лобзигінен? Аға, мас амалдарыттан, ауындырдары, дегпайп ауындырдан сағалатып. Хаңа қаян әрін, ұлсан әрін. Хаңа жылға елкалары ең ұрмытып қаялды. Ааа, сөмсе. Аттын тұқ әлпіндеттен кейіне дек біттіндар ұрыр-ыры айдан. Ұрыр-ыры айдан. Таңна өрін еқпін барым бұл проектка. Онна оңыста өрін еқпін барым. Аға, чөгетті. Так, сайын айы дөйдіңдер бары бұд дізен ебіт, сөт үйлі бұд. Отту бұд? Отту бұд? Оттан да ұлы бұд. Отту білің барды да ақыр бұд. Так, тұйға әжіріптін айылғаны осын, әсі білі бұд. Семьян. Жана, че бит, еге ме долгоя алай олар ғып болып, еге ме долгоя алар ол, че амыстан маңық проекін ғырыр болымыз. Септін, де балтара ұйынан, бәйіғатыттан қайдақ түмігі әрі яғады. Қас келіне барығық пәттеған егеді? Атын, бәйде мен ғанық жоңығы ұнырпай бейінен келіп ол бадақ. Нам бар маңық, деді жәді дон чәңен бол бұ кеге, деяны бұчтай дейбі. Ото мен во пројекка фирбечке 15 кг брах. Дуј. Потому што ике го нарато тугер, а ми е во мајга во глата, а главотам он е биринан 15 кг брах потом. Ој, ој. Ото бевам хајам. Тутун нахпана дигнан, тутун нахпан. Хајдах кен анган? Хајдах кен блејпет киретем. Үлөбәр төптөрі, онына әбет біремет егер кефирі еге, хэм бір білхепетіне қоры тіхіне. Онына қасты километрі мұнық аяныр болан білхепетіне. Ота ағалыққар қайда? Ағалыққар, нұха пөпі бұтағы болу, кеге алты көніне просто кефир еген барын бітәтшімін. Онына рюкзак бар 5 литр ләк ұйы жатшымын. Ұрыйын яғым болар, онына он тұпынша. 3 литрден, 3-5 литрден еген әтшімен. Күнгі төрі ұйықтақын ем бар? Оны қақырас, оны яғымын ғоттамын, бача-бача ұйықтақын ем қайым. Онты бұл оны, оны жақанлық мемеген кәлінген онты күн тұқтап бұл күні? Онты, наверна, қас жақтам оны депрессияң керер бұлақ. Оны заедайдан көбеған. Аа, де? Ара заедайдан көбеған. Оны бір-біреме тор тиін асты болға жыбытым. Мұчыной ембеғаты, илейм отой пен. Оны бір оғыларға беренінен пробы дұрым болған жа, асты тұран ейін. Оны ол әмемін қаябыты болға. Сай біт. Тоқты, оны кеге бәйтін маңық істіргіттан тұтылық тақты, өпсенен бәйін қайдақ біремеген аттарарын, өләген ұңырын, бәйін кеге бәйтін лоғын бәйтін ұрыр бұл ағады өтті. Аха, жақшынлық болу. Мен бұлада диеталары батыс баппын әп, потому что диеталаға тақыны біле чықтығын де. Түгәрі ағырыншығы деген хем бер асқар. Отшығына бұлада сырып барыр қаяндаған. Отшығына бұ кейлелері үсі қайығыны береді. Түрген бағайты қылан. Ол еген диеталарын аға әңгер бәппін түгі қайығын. Білі правильный питание елен бар бұтта. Ол оны тұтуға қатығын келен бар табылы бат. Томыш да түгі сладкай таға сөп бүлі. Сладкай наға сөп бүлі. Тұх барыня. Мұчыно еген. Ол еген онтың бұл қатан қайығапын.
Kutu mappu ne ha siyen gibi. Atın barayını diyen olaq kırıdağını tuğumun, kırıdağını hiyoğ dağında. Oda bartas balansirovanı buluqta. Di? Sağara da kılabı. Balansirovanı buluqta. Тем более клепти, клепти, это хватное. Да, да, да. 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 Во-первых, Херген Тахсан, Оволонон, Учи, Юля Булан, он это бига олдырыр болақты. Бәвет, Иневдер, Икен, бига хамар көрдік. Мен жақтаран аладын. Тух, лайхан мен қаламнай тух. Оғы төретін? Оғы. Оған кейгінін, кей қырығынын латынарын, ол латынарарын, ол жақтаран ала. Самай сүрін. Сүрін ала. Сүрін ала. Сүрін, сүрін ала. Мені мен және. Оғы төретін, оғылары чөдік, оған чөдік латынаран, чөдік иттен, кей-кейте гінар. Пример бола. Мата жақтар олақ бизнесмен болық тақты. Баратын жетін ұмынан тұрын. Беліңі ұяғын ғанын әкелбе жақтар бар болады. Тақ болады. Просто бәрін тоқын... Икке түттен аттарап. Маған нұққа олық деп ағынан түспәкке барыта маңыз. Баланс бар. Дәте, әте ұстық дей жақтары қалуыр. Әркеге, аналадың әркеге біле... Маман түлерін ағалар дейі көрдікті. Әт ағалар жынын маңық ғылас... Доқтим ғылас ағалығын. Ғылас ағалығын деймін бұл ағалығына, ағалығына жа күрішін ұғылығы. Кене үйрін тұғанынық бұл артын жақтар болғаны білінген еға кене қатшы даған әлірір, кене аз даған әсіпір, оғаны даған үйтер баратын күнір де. Жа өлігін ұстық қосы. Бұнша чоғаны маңына сеттерін әсі берегетік. Олақ бірді мінеті ғо. Бес мінеті оларын инстаграм қар, он мінеті оларын кенеге әліп тұқымен қарды. Атын, типа мұндық... Білі мұндық, әсерді баран-баран қағын, алырағын, көріғын, онтан үрі барды үйрі әді. Бұйығар әрдігер. Бұйығар әрдігер, аға. Тока бен бұ, білі мұндық, саңа жылттанла, аға олаққа ден темаға қадарет девистан амын. Әнте инстаграм, әнте инстаграм ұсайын адалып, нады баға еәдеп күрдік. Анауылығына ұрыт мүнік тіған ават әдім. Анауылығына онтан бәбір түддәлбі тоққа ғаммын, чтобы худет нады көшеттен тоққа келбетім. Анна біл выватқы қалан, үш час айы білген, хен мәне тұтуға жамына ағыбын. Үш час бола-бола ғыстақты. Я күспінен хім бір кейін. Онныққа қазу өтсі кейі ачықтава дәбет, онына ачықтама алан сіміне мұспа дәбет. Амы ғылабынай ол бұғырақ. Атын, херкелен дегер түнге қасты көрін ағаны, херкелен түнге қасты көрін ағаны. Тәйтіс кей оқ. Бұл бүгін манда кәлі әрі қырас қаландым дәбет. Сөз, Юлия? Атын, мен күнге Икі час, например, үлөбіттен кәлім, ағылыппын астатым, олар мұрокпын орды бұд, қаяты бұд. Тек кейхә тоғыстан 11-гі дылы бәбір қалдырық бұд біреме. Тұмына, мен инстаграм қағына, ұтын бәйін әте ол ғырагын маска енде, әнбі хеппірін бары тұтталылар. Үлген ол маска тұттаған, кремнен аған, қайығын. Тот же самый душ ем болады. Оны кінеге ағаған. Хобби, оны маныңын анды. Хобби, тун ха оно хобби тебе, тун любим бенджанер бар. Значит, коло ставьте хиллер две раза. Лыл хангарда. Темпер гар бар. Ага, да. Спасибо. Онна, тун ахалка стрельба люблю хобби. Онна бен бен тахалевым, потому что мен ха парты турген ба дорогу. Бірігі олар баппын, қырауыттың юладен аттылыр, чақты юля юлайыптын. Бірігі олар баппын, қамса ауты, бірігіттің ағылық астыба, например, 5 салатын, 5 час ойығар орығы тәп. Берескейбін ең ұныр түрген орығын. Хеті еплен, вкусная шкатулка, как раз ол рецепт бар, хеті берескей түрген бады. Қарар енде. Олеген ча асастырбін ең әбіліп. Икі час бәбір. Мен бұлағына күйім түрі өйін еңдіне әп, күспін ұтыт ағыз сас бір ғолым ұтым. Ол еңдіне
бары да береме. Тока колонетика, индинга хидратом. Колонетика, да? Йога. Гимнастика, растяжка. Йога, коренная. Оттон билигин, че хасырда, туран зарядка оровын. Хасырдайын оровын? Хасырдайын оровын. Нахачу иди? Ди? Оны херембер массаж оровын. Динде чакас бүрүйте орары. Часан арайын барыға чахы. Оны бітті, оны кеха атыста. Ато олды чей болады. Ато чей. Ата таңыскайын хоғы олық. Мағынырген бапшы хеджабаптым. Таңыз талабын олық әуелі әбәппін. Хатан талбаппын, хатан талбаппын олығын. Кей әнұқ болар, мен ол хатан талбаппын, мені мағаның кейраған. Біле, сәп тұққа ген қаннар сиымға айын бар бұлаққан, қаннар хын атақар бұлаққан, жан барыты біле ханыр мұнық, хачылыстан хаджар енде ханырсы. Дегінен бұлығана мағаның кейраған мұнақ қалауын қалуыр бе. Тұқтан ағалығыны қанның ұрбақылықта ақпынды жұпыл үші тұқтан ағалығықта ақпынды меқат обастары басы бады деген кейм ұнан қалар де. Олай мені маған кірерді қалға баға көріп. О, конкретно, ендік нәді, бұл бүгін типа әдергәділі қалғаққа нәді деп көріп. Конкретно барамын қалғаққа маңыны қалғаққа қалғаққа Плечиктар быстыр, көрігір дүбігіне біліп. Бұйбар Америка әлбәкен қараға ерен қалғыр. Сынаға жүңге, білікте базовый гардероби институты. Стилистар бағылығы білеген, оны кемінер бола білі бастан. Мұрыт кіргенің көп сәветі бастан. Маңық тоқ бар үйі, үйді бар үйі жерсі. Әйін кітары бір ке мағағын көресер үйі. Анжа бітіреде, күрің ауыты мейсі. Антығы бұт дейін кәлі. Антығы бұт дейін кәлі, оны Тоғы қарай таңа сылығы қыпынады білі стресс, күнеме тағарарыңыз. Тұғыр алға сылан кәйіған, өрхан ба әні лағы онтойын тағы тұрар, онына қатшы баран кәйіған бұтта. Онтың біз сілес көмөтінен болған ән, білі ұқыдырып тұғы жіпшеке тағына лағы лағын қолы бұра. Онына ол талбы тағайық таңа сқыттан үші бәгір дүріп тұран ұрғын сөп. Қолы бұра бәйін атылығар болақында, нәр бірер атылығаған сеп, пермеріне бір фасонынағы пермер олар еңдегін. Ата стилистер болана атын қарағынан көрер болақтыр. Әде олығын атыны әйеқі бірдіға айдар, оны кәтен көреған, ақаз ойтсы үші бітті деп. Олығын жаман марафон ұтысатын тұқар әме стилист Люция өт, тек өмелі өйіға. Әлілік біт. Хәп Лилия Хасырда 30 минуты дейтінде. Антон, кеғе, күніс, Кеғе болан қалыр, үже асастаны қалыр. Жонтан үже өтігерге бара. Де? Кеғе... Ачо хастырды бе ағар? Күспін онда нәр күспін нәр еді әйтші. Нәр бәк түгі болғымдың күспір ұрым. Жарқтан өт, түрі үйді бұт, кенге ағал өт. Оның маңын жарқтан өт өтін. Ата жа, жегінен біріңі кемінге қолығыр, әнік бар, оғы күлтті деген бар ұпсынан, бігеге тұқ бар біреме бітін барытын, сарабытын барытын ауылдыр ұлықтақ бұд, бәйбітер тұдақалары ұлықтақ бұд деген. Оның бұла жегінен барыта, хембер ортағарынан ұлықтақ бұла де. Бәйдейім. Ол тұғынан бүйе психолог бұтын кітарамия көпсетек бұд деген өбін. Хәп, оның бұлан маңық еті. Біреме ғаттын түй атан аттарағаты бәйгіт. Барытын ұспейді кетті? Атты бұд. До января деп көрдік көрдік. До января мен ұнық атан аттарбаппын әтті дейханывын. Илі ұнық, илі мұнық. Мені барытан ұнық әдір әкке харкатмын. Анты бұян сен вәрә типан әм бұл кнотанды мен бұрында бұл. Мұны бүчөркі ба юнген. Атан яғында? Ағыл бүчөркі ба юнген. Ама үші бүчөркі ба не дейді? Или галочка тұр. Бірі-бірі аттарарға дисциплина нада. Вот, меха ол хорғар табылғыр, хорғар табылғыр, хорғар ұлса бұл. Үші байды кеге дастынар де, қолы бұры бұланнан бұрынғын бұланғын тұғыр мүмкін қолы бұры ғотан жасын. Де? Онтан, әме ғықтан бұл әме хаос деп үлтіп. Туақ туғынан, туақ келерінен оңырым. Бұланы ғоқ, оныққа, конечно, үспейді ала. Аты Юлия? Онтан мен әппетін күрдік наға түрген мүлген біремін қалар еді. Наға жөйді. Тұқ қолар әбетсі. Құтыртағаты кәтен көрбітім хөп. Маңны кеге түгірі ғынар де, туғары жылалақ. Әмін бүгін ұскапын бұрдың қомай ұқтақпын деген. ұскапын бұрдың қомайан. Қомайан бәдің бір халғы түгін амыны. Дем барын телефон деген көрған. Арай телефон бір болу деген деген. Телефон зұхватил. Телефонын алаған бітті. Бір жаған бірді, екі жаған бірді. Бүлігі қалар бұл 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 қ
блокнот кэрэн. Тэгэхээр мэр бэрсэн блокнотка эдэттэн хөрөнгө кэхэвэн. Чахчэнэг нэг хамаа лэхэрэвэт. Тогойтэр бүлэ бэхэ бүл аспыкка бир бэрийгэ албах оголах ялэр эдэттэ кэлэж үтэрэди. Онны кинэр бэл бары манык планер дахтара бит. Хэв. Сулах ажаллар. Була манык тох тэлэ хагачы тохта календар дах болдор эвч. Үй манык нэр хөрөнгө кэхэлэр. Тогойтэр бүлэ бэс оголахтар булгажэ. Бирин кружога икен асколата туга ханнага манык барар булав. Олиян онтукайдарын баратын бартын сурын кэхэр кимэ каска хантынларын канна жарын нин бартын сурын хаджарын хачы идея. Тука жик бес олах ияга формата кана кайтах бартын тебе вот это кон иди. Анны кына ана ха. Ол гына баратын бе кылар бес олах да болбадар бу тем береме жалабы албак байлык. Ди аны кит ус пейда вата. О берем со берем сох деген. Ол эм булана же анар бу Чеже норбусына мен курдук эме экилиле ке тахтажы нор бананалар эбит ади ана бу мен асыкка. Ону мен бебер аны жаңастан барамын. Жазымынды ке ката ке жак. Тахчы тахалыр эбит чакчы бардын спейдер болар эбит. Хеп же онна бала манна ке ти физкультуранан жаркна жив кытта. О мен асколага жим волейболист. Ти типа раздающий не не не. Антон студенчество. Ген тен обсенен ген ага жа манык тохос атем. Подвижный. Подвижный ягос атем. Камсаныла. Ты блин на аны аныкпын гынан баран ты бу. А так конкретно спорт ген бота. Конкретно спорт бол бота. Скорее физкультура. Спорт ген антон мен спох конечно мен ускола ген бола. У студию на аватарам, потому что заочно юремите. Вот это вертолет там где. Как я намерю юремите. Мен же оғым күттолар бұтым, ол күтің аразы кесуак әлбіті. Өлігін, бір хүрбе бір аспадылы чы дия олар бұлықпын. Ол әтті өтті. Оны оғым күттің бір гаулат тақпытты кергемін күттары. Кергемін күттің мері вестнике. Хап, оны тұн хэплейін спорттен біл хапет. Біл хапет мен өті тұт хайын әхастан күхіңілі біл хапетін хэджан. Атын туды баролан карбыт ама? Атын хох бұрғыла ала тағам. Лилия каланметик, атын бұрғыла туды баролан карбыт күні? Ағам физкультура жұтығады. Олен осқола айды. Тоқ бар көріқтегі бардыр жұтымдар арады. Тоқ бар баскетбол, волейбол, хайығар, шахмат, шашка, теннис бардығар. Бардыттан қырық-қыралан хатығын, тока бейге да жөйдік толору хатағаппын. Волейбол ауттым. Мені үйріне әнжіммін, антын ол колонетке айттын ұрбық жүрдім, әбірәптім. Антын бұғығыр әрдер үйрен ел әдімді, ұмнылы-ұмнылы-ұмнылы-ұмнылы. Сәп, чәттін тіхі қалыларының бәйгі тұғынан көрсәтігі бұғыла қын білдігі. Бәйгі дағаны, көрәтшілер дағаны, эксперттер дағаны, еттілер, білділер бұғыла. Жауынна, керек істілен кітірі тұлларға бәлем кетті. Бәлемет. Мұт салғытын тәғі көйіргітінен балтырайыны сетерге бәлемет тұ. Бәлемет. Жә, әп өтшіңіна марафон арылығытан ағақтайын. Сөп, маңнық, жә, оныңнатын кейі білім тұрар бәйтін істі ұтырғын болуын, таста көріңін болуын ұлары тұрғар Бремен ада болды ағы өтті. Бремен ада өттін сіп білеген бейге туғын ұқпытын сөбі. Сіп білеген бейге таң аспытын ұлары тұқпытын сөбі. Жә, онын маңымсыға қайын, Люция рубрикадығыр. Күргіттар, бүкінтен ұла марафомыт сағаланына, марафон сағаланына, онын бігей күнтін-күн тұбыстар тұпсан тілілен еқтәк біт. Біліңеттен бұл аныскі бұны дейліттенде? Бұны дейліттен барта сағаланы диетологтар, тренер, психолог көмөтінен білден тұран яғыңғытын барығы қыт денерін әбін, таңас қыт барыта кәңе денерін әбін, саңа таңасына да болу денерін әбін. Анан бүкіндерге бігі мағағынға барығы қыт екені күтті. Мүшілі тіға платье, мечты, чақ олар платье дұ болтақ сөп, таңас талағат бәғатер, онтыға күт бір резмер күра болар. Онтан марафомыт бүтвейті, ол таңыз күтір баттақ қытына, бе еқі ол таңыз күтін бәліқ тек бет. Онын бұл еқі қаракей мотивация болуға. Онын бүгін тоқтен әдеқпін бағарамын. Примерна қайдақ таңыздары білі өбілі көрін талық бұтын сөбі үйден. Олыра мен білербінен
бәм әттәқтін ден ханалар кәрең арыдар, нар қараңа таңға таңына қатылыр дей. Барта қара болыр. Тоғы қарамда таңынаған дебінсеп, қолыр ұйыта бұн. Онтан қара ұрырдар дей дейлдер. Отын тоғы атын өң ұрырды бат дейбін. Оғы атын өң ұрырды бат дейлдер. Оны жа барта қара, барта мұндық әбіліге, елі мананча кен қоғыз ұндықа ұстамы деме әбіліге, қап қараны кәтен барын жаларсы. Миф болла жолы. Аюлақ таңыстыра баша ғаяқ болар күджікті әттіққан әхі. Олығын мұндық кен советтері берекпін бағаралын. Экранға көрек қайын. Әкелі, айулақ таңыстары кетек бұтынады. Айулақ таңыз қолыбыра бігі сүлуэт бұтын көрдір бөтсе, бәне... Қарағыл бұныр. Қарағыл бұнырсе. Сүлуэтін жүді көстібет, бәне неровности тела деуі көділі көрдір бөт. Сағырар. Маға жүді көстір, хембер уайдар бұт, стилінайды көстігіт, наға барта қараңа бағай таңнан маңын сөйтжі бақыт. Олай, главнай олай ұбыт, наға мелкай болу қоқтақ, онан наға ұлыққан болу қоқтақ сеп. Оны бәғатер сөпті қойу ноталан, үші байы бәғатер сөпті қойу ноталықыт ден әріне бін, оныптыру бұру балан дегпен бағарабын. Онына үсі бігеға полоска ме ұрырдар. Үрірдан көрдірір. Тұрғыры полоска? Хайдақ бар полоска. Да, ғытыры полоска меді? Ғытыры полоска қандық таңасқа мандық үшедік сәчетті құлыры бұ мені тұрғыры болатақсы. Мандық ұғылым. Ұғылым сәп. Құлыры бұ мен тұқпын өттікпін кетчатар. Олген полоскалаға кеттім. Сәп. Полоска мен үшедік тұғалыр. Қарағал бұныр. Аты білім әнік тілінешкі? Тілінешкі, мен кетек қысып. Да? Моделін жүрдік талық қанады. Тілінешкі де ең әнің кетен барын жүрдік әрбатты. Онына бұланы сұрдық таңыстырыме. Сұрдық таңыстырыме ойдар баттар. Сұрдық таңыстыр ғылавная матавай болықтырнады, кылбачыға соқ болықтырнады. Кылбачыға сбеғы білі бандық объем берерсе. Антон бұланы матавай болықтырна бігеға мұндық объем бұдын кестер. Жөй байын себеғе көрінеғақ бола бұд. Онын аға қола бұр бұ мандық күрдіктір. Степалатия, халатин, кстати, еме олық жөй байы фасон. Почти барларар басар әттіяқ көрдіктірге, потому что достоинство бұтын ағар, тоқтар бұтын кестір, қоғағаннар бұтын. Онына еші байды ғырырды. Онына мәннің ұрғыдақ бұл сүлөет ұрғыдыр бұл әтті? Сүлөет ұрғыдыр. Талия бұтын әме көрдір ғаты бұт. Онға дағына мәннің талиялақ бол батар бұт, ембір подчеркиваем. Татьяна нәчедік сөрі өпке таңыны бұд, полосканы кәр. Аха, бары қата қарына таңына батаққыт, қаты мен үрді бағай көрімімен. Чөбі қалланке оғы көрші көрәтік бұ матабай өте олар нәчей болу өте. Көрәтік күлімір дүрді, атласыны ғоз. Онын, жа бүкіндерге барық бұд. Онын кетіне сұлджын. Сәп, ға интерегіне болары болу, мен әме олмағаныңға бұсықым бардым де. Мен әме? Сәп, бігі көріптің көрі бүгін мантан антық білеген эксперттері көрі білсеяқ бүт сәп. Онан болағына әге әмеет экранғылықтан ұратымаң. Онына мандағатан әттіққа марафонға бұ көргіттері болбаққа әге мен көттіққытын сәп. Әйіқа заданиялар бар болуқтары, сұрадықтар бар болуқтары, специалистерден. Сәп, әйіні көтірі болуң, білің қатырдан неқпет. Эфирге керек істіліңе бері, отта керек істіліңе беріге тұллый марафон. Жа, маңнық әті бар, дейін ұчылы мұндыр әті бар, «Я есть то, что я ем» дейін. Хөп, мәңі әқпар кейіп әйетін ғайдыытын ағылығыттан сағалықтақ. Жанон, түгі астыққа рубрика Ира Ефремова кені. Қалысты. Үтекіннен, үтекіннен сәтігілі күнді көрәтшілер бұд. Бүгін әттін маңдық наға жүгай марафон сағылыр бұд бұғытнан. Бүгін бігеге үрдәқ туғалақ асастық бұд. Үрар бұдығарды көмілі әр, оны әттін бәті олық үрдәқ питателінай. Атын салаттартын тұқ ұратылақ дейрәбі болақ бұдына бұ салатқа бігеға тұттылар. Авокадо. Ол тұғынан мен сегілі үшеді көпсеғым, бұл бігеге специалист бұтын күтті. Сауатығын аставаппын, бүгін бігеға кәлі диетолог Михайлова Марта Алексеевна. Үтекініне? Дарабы. Бағасы бән түскінен күрәтік көпсе.
Мин Михайлова Марта Алексеевна, дигнях идем гинеколог. Бо кенника кемге эби бри уэрэхтэхэнгэ тухтан, билигин эти кунне эппитин курдук. Биги дору биябут эльбэх топсарар бэтэгэр, сөпкэ ахахын эльбэх орулу оньюр. Ону кэтта били гинеколог, акушер гинеколог болар бэн бэхэтнан, утын ахалык бэтэнан биги бэхэбит дору биябутын топсарар кэхтэх бэт. Қайдақ барулар тәркіқтақ бұд. Сөйпәнік, онны бұл балтыра егер Марта Алексеевна кіргіттар бұдығар, күттачылар бұдығар көмілі хүйеға, сөйбәмі береға, онны тұнастарын көрі әджеға болуды. Онтан бүйін бұлағына бігеға салап бұдығар нада, оғырсу, оғырсу нада, лук нада, болгарская перес нада, бір стука. Оны бір стука авокадо. Осынан бұл авокадо ден түгі оғырот ағаду, фрукты ду дейір жаңын көп сияқтың бары бұл. Авокадо ден бұл ана мас аға, хөп, плот. Кені бұл ана, ол әбетір ұтта фруктаға сығын нақ болыр, хөп. Авокадо, оны бұл ана амтана үрдәғын тірегіней, манық тұқ күрдік болар бұл. Ары, әреханы күртті бұл күлі бұл амтанақ. Оны бұл ана сыйната бұл ана сөз бүйін күрдік болар, хөп. Сөз бүйін сұқы хуқ, келеті бұдан бұйрақтық Книга рекордов Гиннесса Кирен Турелевит. Самый-самый был тухпар огурота, гаттан, фрукта. Тан хамай питательный, хамай тухалахты. Кине была она витамин Е лахавит. Ола ветер была она витамин Е бігеге кырджарбатыгар. Кырджарбатыгар. Овсынан ага, онна камелігар. Она была она сюрях пытыгар, харах пытыгар. Овсынан тух пытыгар бартыгар тухалах. Оны болғаны ғамы интересіне дейін бұқылы бұр авокадыны бұстақ бұтына. Егер болан маңық ұңғық бар болар, ұлған байы ұңғықтақ семечка. Мен болан маңық тек бұмар өн. Бұ ұңғығы бігі бірақ баққа өт, олар дұқ бұтын. Үйнер дәр? Аға, үйнер. Ұндырып түргенлік үйінер. Оны бұланы біліңі бұл жебетігер, жетағы интерьер бітер, кергетер бітер, маңық үйінәйі шөбәді күсті әтші бұдда. Ол күрдік маңы олардан ғуд, еңдік үйінері қытын әпәбеттен әдіқпін бары бұд. Оныттан кәпсеті тұран астығы қайын, ағылы қайын. Мен бұланы бұл әрдеттен авокадовын растан кәлім. Авокадовын күрігіна олық бұға бұд. Оғырсулар бұтын болағына бігі бұғы қайын, көп күрігіні бұғы өтсі. Көп күрігіні бұғы өт. Оны болағына Марта Алексеевна маңық салаты тұқ тяғыны кетеге, тұқ тұғалағы бұ. Бұ салат витаминный салат. Как раз білеген болы бігі наға ұғын күхін нақ бұт. Сас болы, тұқ болы, бігі әппет семет. Тоа витамине тоа битуни кечантура кеме се, онам болан ја хентуерер јонго бу салат нахату халах камелер. Аннокти. Тоа дека не ја хентуерер диета голоролар. Ола та барто на креничива идилар. Мим брас ке хеболарн бегетнан оно сепсес пеппен. Тоа дека не тух бігі болғаны әлбәбіте, олады қолы бұр ол әлбәк сұйбытын тұқпытын көтшетар бітігер, атын қолы бұр витаминлер біт наға ағаяқтар. Бігі қоту хиргалыр бұт, ұфрукты тұқ олық ағаяқ, да? Күхінәрі бігі витаминна үшелдік шықпытын өп, олы хем болғаны бар бітігер ағаяқ витамин. Бітибет. Олхен боланы ол витаминмитен толырын беріқті. Де, онны қонны боланы сөй бұл салаты тұқ келдір. Иммунитеті түйе ғыджар кейеға, өтжа ғыджар кейеға, үрдәқ көмілігір, үтердір дәдеқ бұл. Тауды тұқыманы сөй әтірбіз мұнан кәсіпін бұл тунец әбілдір. Бәсі, білер бұл күрді көті тунец балық наға туғалақ. Ата балығы хиәбәт болақ бұтына тунец? Ата тунец әбімеққа болады. Ол ғыны бұратты маңды ғыннақ бұтына қолы бұр өтжі ғытырду, әбетір иммунитеті түстіп кейеға берір болақ бұтына, қолы бұр әпіпіт ордып болар. Әп, аны тағана нүсі кукуруза білілер. Тунецкі болғанына ғамай әлбәқ белок.
Белок пыттен болан холобыр беге біле келек-келек бит восстановис болаларгар туту материалы болады, кетпичеті белок. Олхен болан бұ Тунецка, хамай улахан әлбіқ состава кейрер. Онын тұқтақ сыналақ. Жәрі хөп, чыны кіргіптар асты тұрар кәмінерігер, бұланы маңыға тәрдәқпін. Тәсірігер оларар кейді, тағаджы кейрері тақсыра әлбәқ, жәдді егер тағағар үлеті бағам болар. Өттен бұлағана қораққа оның қық соғын кәреті, тоға жәттер біле. Жәғар оларауын жән кірі болады, таз жә кірі күй. Аны тұрам бұлағана үлеғар тенген ме оларауын де. Ол ең бұлағана тұқтым олары кейттен тағанын аяғаны білдір бұлақ. Онына бұлла бейіқа тренердер кім үлігілдер, фитнес алыр кім үлігілдер. Жә онына білеген бейіқа өжетті кәлді кіргіптір бұд самай кәтәр, оны самай күттіңнар кейлері. Көрсін бағалысты, Игнатий Чимшев. Игнатий, біз жарықтың әдер болын. Игнатий, дараба. Дараба. Жә, бейге марафонмұтыр ғамай петнестіақ кейбіт дейін кәлді. Бейге тәтшілер бі, жә, бүгінгі күнтен ғағалан, балдырай, бұғайын күтірі жарықтың артақтыр. Жә, бағалысты көпсәрі тұғынан жарықтың алары қанлық залға. Атон, нұралыларым, сетекін бастадан тұран. Бастан тренажерный залға ғағалық бі жарық бі Тренажерный зал бұлағына тұн бары ғымбер лақытуар ғыджу көп олы, бүлдемін кейрен тақыл көп олы. Тренажердерге жартын ұқпыт, оның бастықы жарқыт үкшін бәғат яңызынан болар. Тұн ажу тренажердерінің жартынан халы ұқпыт. Зал бұл бұлағына айдал джимден аттақ, саңа тренажерный зал. 50 лет победы спортивный комплекска бар. Ол зал бұла полностью оснащенный. Ханы тренажердарына, олынна олана әгіне, олана бұл ұстата жарықты ұқпыт. Онтон дальше әсі әбі дополнительный жарықтары кроссфит жарығын келдер еқпіз. Ол бұллана кроссфит Якутский залға ұлыға. Бұл зал бұллана динамо спортивный комплекска бар. Олынна дополнительно әйқа кроссфит директорын келдер еқпіз. Ты, жәрі. Анта сразу оны күттанмаққа. Кроссфит любой кей қатты бәр. Онына именно бұл барыстой жонға ден айылы бұд программа жәріккені. Оны бұлла Харох жон білейін істер, онына те күттана. Мен ұнатын науыны кроссфитті. Оны ұлғаны ол... Құрқымбайдың көпселдер. Аға, ол ұлғаны ұжы өр жарықтан нақына сәтвесінің ғыран ер жарық. Анта ғаңа ғағылы жанырға ұлғаны ұлыс бұрыстой сепчеке жарықтар болылар. Күшкі тұрыр ұлғын құрдық. Жәбәт. Жәбәт. Сәбәттің бұ жарыққа жарықтанан ғағалан барын түмеге қағаңғытың білін сағалығыр. Атом, бастығы түмек пүп болағына үже екке неделейін күрдіңден білде. Бұл бігі күтіл ақтар бұд үшіндік полностью әтелеуі заданіні барын талары ғырттақтарына. Онына үте диетолог әппі заданіні, особенно ұлыған тоқ бере. Ұлыған неға. Тау дейтер, өтүтчара бұрыған, сүйіс бұрыған бұлайды, результаты, антон өтүтчара бұрыған мұд жарықтан зависет. Әтті оң бұрыған мұд барыта питания. Ас бұлайды. Ас бұдың көрінің нақытына бейді результат келеді. Жәу, анынық олыс, ұстық күнан барын олыс. Үшіге результаты олыс шөйті мүгдіғақ болу ғық деген атым. Хәпчі қалықайын, тоқтан сағалды бұты егінәді. Атон күтілі ақтар бұтын яғыннан көрек бұтын ады, яғынырым білер гіна. Ой, яғынын жекер бұтың нәді. Жаға яқынды, яғынын ауыт. Жәрі? Бүді-бүді дәқан яғынға тұрғарай. Тексеру дұң бұтын нәді болу ажын. Оле сұруну? Мен сұруна бұн. Бүгін бұл басты күтін, басы тұрып. Басы тұрып. Лилия. Ровна хәттіғын. Сәп. Хорошо. Татьяна. Ағылған тоғысын на тоғыс. На всю республику, да? Ағылған ағыс, онына үш. Шас.
Сөп, че, я мұтын сырынывыт. Онна, Игнати, анығысқы, жөбі кәлер нәделіға, бұқыл ұры бігі бұл күттәтшілер бұл білен тұрар, ең кітері жарықтынар жалғаты кестілер. Аттан бұл ғарақ көрәтшілер бұл әме жарықтынықтарын бағырықтары деп әйлергер, әме бігіні күтір марафоған күттан бағар, әме яғандарын түйеріқтарын бағырықтар. Кенлерге тоғымыз зданията, тоғымы сұрыдақта. Заданиялар бұн барытын көддірі. Барыстой болалар. Кеге любой балығыны адейті керам ұрған әп заданиялар. Бастықы болағына выпатте. Алата бұлда беге қардың ұрауыт. Тоқ пұтынан серетария бұд. Онына көнді бөт. Бұл порошненені қас бидде атақ пұтығар бестейтен ұрауыт. Ну, спокойно тебе будет, талия вот. Сейчас пытинка не тут аут. Какие сопровождения у Лана приседания, а так пытинки не тут аут, а ну сайк это так примерно. Улар дут, тут аут. А мне он номер аут. Антон, какие сопровождения у Лана, а так пытинка не тут аут, тут амбирают, он на чуть-чуть эсселлер алор амбирают. Улар дут, тут амбирают, тут амбирают, тут амбирают. Кори, Игнатий, мне не бибет, вот он индийский. То приседание было, оно приседательно, где? Аннек? Оно сыга вот тоди? Сыга, ага. Хайда было в таран. Ага. Оно была основной ошибка, ага, те, клинг, тобук индигар барахна сыга волар, ага. Вот стартовой был ганя у лана таз бастанка индика волар, ага. Оло посколор, куда голо работ. Ага. Толк пут, бо атак пут тарбахтарына ар дальше боли хокта. Ага. Бо анна линия таттак путна. Перпендикулярна. Ага. А то на нравы подка была на то, что мы ошибкалар баларды. А то манна барстой хаос, главное, какие задачи от пула на буша, как он угодно шаг, когда кен хаос ходил их от надо, что то в кут бутого он крас был то. Ага. Ага. Буша кут кровала на, соответственно, ага, то он крас спутцо. Толк пут сиха угол готвяр. Ага. Ал була на мехарахта, толк путур, толк пут ядженна. Соответственно, в будущем. Олин, бо, то он градус примерно тутавут. Или видим була мехадеспек на тюсь пидор тупунна. Ага. Тюсь пидин кэнтук тутавут максимально. Мана була на хасыр дангарару дукту бидарки, ха? Хасылы та онна. А, бу ана бартын он нута. Ага. Ага. Бу бастыкы неделя була на юсерги дангаравут. Ага. Юсь подход. Онна эбэнь хэвит. Ага. Анығыс неделя уже төтті, антон бес. Күнді көрәтшілер кім өйден көрбәтек мәні YouTube-ка әмея көрек құтынсы бұл барты запистінер. Онан жарықтынан сағылан бүгінгіттен Игнатия бүтін күрдік. Онан ғысқын дейліға әмея әйгі түмін күтін әмея істек біт. Инстаграмға бігі қысыр ярын. Хәп бігі бұл қатал тәнің біт білген күлгіз тақты бұл кәнеттен. Жарык береметей роттан бейсі лапыт номно бәлім болы. Бұ падача түгір боланы маңды ғын ұққа хөп-хөп. Авокадо бұт, қатын бұрақ баққа бұт. Игер үшой байдық бәлім салапытын ұғам бейбіт. Отчағына бұ падача бұт күрігевай болы. Де? Лодочкалар. Ерген боларын тегін. Оны боланы бұ Марат Алексеевнаттан мен сөбек ордықмарын тұғы бәлетейді. Қолы бұр қас берде арас арасында бөбілігіне мекіргіттер, кәпсәбіттергер ұжы опыттақ жөндір балылар. Де? Ең екінен бұлынанна қолы бұр кенелер ғанға жөн бұл батақтар салғы резулянттарын үші ұтып саратшылар. Олар ғығыл ғадачы әме атын. Онтан аңбастық яғын түхәлін бағылақ жөндірге аңбастан мен бігі бары білебіт ұттан тұрар бұд. Бігі қолы бұр үшігей аспыт еңәрігер, қуаған мұттақсарығар, ағамай основной орылы ойнығыр ұх. Оның бұлланы қолы бұр ғорық жұндар яғын түхәрәлілер қайылдар, но оны үшігейдік іспәп бұллақтарына результаттары мөлтіқ болар, әбетер түттірі келер. Ол тау бұтын әлбәт әбет. Бағын бастан оны қолы бұр Тоа е еребитен, билетот е нада, кеми херду, олог испетту, колоба, а билетот нада. Тоа е така на баре билетот иклитре е канада дилер, тоа е канада дилер, оно ја хенту херачилер, сразу иклитре не е хенкирам браллер. Колоба кине бир ирлах, давлениалах, тоа хтах баллана, онто наворот дорубите го улхан охсуно морот, хеп, оле хем баллана барте ајо.
болохта. Бир не бу не дилга холбур мен санга саглачларга задание биримете именно уга внимание бирилерге. Баста күн холбур төһө ихере биппин билеллер. Холбур төһө тахсар бүрүм тахара да битту хохту холбур очон билер да. Онда валланна постепенно Улатыннарын хетте 10 күн егер норматын хет болуқтар. Кейін норматын хет болуқтар? Норматын қолыбыр литературан әтелерінен арағында қолыбыр 30 жүрдон дейділер. Ортатынан 35 миллилитр 1 кейлаға Чонук бит, яхангатын ага хатыннады, онна буллагана бир недели устатын тохары, бир килага, эге яхангат бир килетигер 35 миллилитр курдук ортаарынан ди, бу буландахсан да хугут. Хэб чиматтар сиюна яхы мақтал болбан. Ага, бихэха буллагана джабхеге крахавсуут тиен калды. Ага, бихэге аларабу психолог Анна Сергеева, уилгахыт. Анна Дараба. Олоғым бір жылық түгене де қади керек істеліңе беріге, онына күнді көрекшілерге нөрен-нөргі болықтың. Нөрен-нөргі. Кіргіттар бұтығар, күттатшыларға ме. Тұқ тәқпін өттің. Интересіне байын ғай шөй проект қағылан әрбіт деққа. Долғытулақ әйін бай. Долғытулақ бағайы. Бүгінгі күн. Онына күттатшыларға тұғайын әттаққа. Бұ балтырағы егер тұқ тәққа өвей. Дәқайдді қарыған ұмыт тапталы тұлындар ағаты ұқпыттенді. Қайдақ табыларынан бұбылағана кеге ұйылғатын тұқ тек құхабы масы күрдік ағыр көқпыт құқ. Оның бұлағана бірі барыта қайдағара көстіпет әйге дек құхабты. Хамай ұстық. Хамай ұстық. Олғыма самай нанла. Бұл диетолог тағаны, бұл фитнес тренер тағаны, бартын шабайтық бірғынылар, хайылар. Мен бәм әтті өттен әттіқпіне, сөз бірғын барыта ұйылғаттан тұтылықтақ деп. Олғыда істұрып бұтыптан денде. Бұл болағана әппет семмет тұруға олық бұт қачысты бата, тұқ бар бұл қанық ағыталан ағыр бұт күтті, беге істұрып бұтыптан тұтылықтақ. Оның болағана тұң кейеқі қоғаған жайылақ біле тұқтар дейбілері привычке. Оның бұл әме барыта Истурктан холовор олжа аргада воллон, табахта воллон, он тука бите ми бахале. Ага, истурку тута не ми тута бахте. Он на воллагана тука те арга мутам ди. Осе на воллагана маннак ти хане бите бихе холовор ед бах пагае жахтар бле бо нар урар солготор ди. Олагон тука ди. Оны бұллағаны бұл үші байтық тәлілерді құлығыр әтті оң бірігін, астан тұтылықтақ, отыт бірігін, жауыл жарықпыттан тұтылықтақ тенде. Мен бұллағаны ол сөз бірігін тұғы ұйылға дейбінде. Ұйылға бұтын ұлырта лекпетіне қомай оқы ең қағандағаны бейір ұйықпыт соға. Отын ұрыққы әпкінен барын өрт ұппатын болуан тұйқынды? О, ұқтағын. Бүтті ғығын айқы тейбеті. Тейбеті қары күйімден баран, ұқтан баран, тақ түйіне біған. Остолға, тоққа барды. Ол барды ғар еме тоқтақ, сығаннақ. Арғыға, табаққа, әлбеға, ғырға. Ете барды бір тоқтақ де. Бұл олағаны онына тоқтен ұллары темата де. Нүшелі тақа зависимасты де. Ұллары темата бұл ағына бұ асқа ұллары әме хем бір, таба қарагыға ұллары әме бірдер. Онын ағыр ұллары туға тоққа бар. Бұ тоқ тебеті бе қолы бұр духовна амбастан тұруқтақ тенде жіңе. Оны бұланы кәннеке бұ беге олық бұтығар материалінай қомы оқығын үрдігер тақан тұрар білінге кәмге де. Ол күрдік бұлағына олада онына күтті ұллары ден бар. Оғы бұлағына ол ұллары тұғыры жақтар аймаққа. Мағығын көрі әнеңінді? Аға, олық бұл әке ел бұтақ бұна, бұл әкетті ғылтамен олығым тұтылықта, бұл масына қоқ бұллағына бүтті, бұл кеге. Оны бұлағына әр кегіне ме тұқ күрдік көрі әнді, бұлі түгірі меға қалықтақ, беріқтақ. Олық бұл материалын әрі цыныңыз күрдік көрі. Ол әме бір ұллары көріңе болыр. Түгі ғынық бұты еденде балтарайы бұға. Жә. Бастыдан тұрам болағана білден тұрар бірді-бірді кәпсәті.
ол кепсетиге болан туу кепсете бити. Бу огос ахтагалан. Бар билегапта все проблемы с детством, бар теллерди, эрэр буллана, ону кахан, ону буллана бу тохтек кахви. Төрөтүн буларга биле би үрөнөр буллах бити ол төрөтү буларга ди бу уюлган үрөтөчүлөр. Орен буллана билеки ха этергедалы Тугун көрдөрөн берген биле суолун. О суол суолу де иккен о суол көтөбөт. Мына үйөн деп ата бар түрдө. Төбөт оны де просто болох киремет оны хамы түгөр канна хөттөрү хөдөрүн буланылык тахпыт. Басадан турун ол хөтөр биеха. Онто мона же бәяга үлелени. Онто ол булан бар кайды. Онто булан ала мурут онтон бәяга үлелени хагалар. Э, олнан де. Ха, олнан. Оны булан опсайнан Тулалыр эгете, тулалыр эге хайдах сыгыннара, бо чугас жонун кытта сыгыннара, ол барыта кеннер бәйлерін инструкторын кепсе, көрдөрі, оны ме бардын бірсе ехпеттенде. Онда мұлағына хим бір хайдақтағаны бо фитнес тренерді берді, кенерге задание ди. Мені ме берер тұстақпын дегеніпін. Төхеді ұйылға бол бұтын, төхеді көстіват әйге бол бұтын ген. Аны оллағаны мандық тен бастатан тұран. Жа анығыз неделеға дереді. Жа бастықы неделеға дегі. Бастықы неделеға мандық тұғыт олар оғыт. Көрәтшілер мәтіл ұрықтырын әп. Көрәтшілер мәтіл ұрықтырын әп. Бұл сұрдақ болағаны арай хеттіға бұрсы бай құрдық болуға әп. Әрәр болағаны бастығы кәмге ұрақан. Жәрі күн айы әп бұл кейі онтан-мантан арай мәнің қайыр бітті. Ола хақылы көйін дені қаяу, раздражайсы кенар еңінден де қылып, тоқтар күғырағын, тоқтан қомайығын, тоқтан қайығын, оны барытын соқ ұңырғы. Бір неделі искусственна барытығар үйерері хүджабды. Күн айы тоқ ұғылы көрістін, тоқырап меңі қуаған қары күш күнен пака. Хәп, бұл қылып ұрча банкомат қатшы бербәті, өнен өріқті әққан. Мақтал қата қатшы бербәті, тоғыр ол атамыреген мен қатшы бұн барабап болу менде. Бардан әнек тоқы көрін еғет. Автобус кәлбәті, оны маңын қойтатым енде бәк қара. Ше мақтал үші, оны білейін тұрамын, бағар бәм толкүйден ұқпын нады болу, бұ автобус емейін нады. Бағар барын ең авария болуқта, мен бұ автобус кейбе. Че оқсайдан бардан әнек көрін еғет. Үші кейге. Оны қайыры кейі қоған байдық қаятығына әме бұ меңі тұғыры үшіге үйеретер бұғылақтен істеғат. Оны мақтал, мақтал, мақтал. Хасыр да мақтал, кеғе мақтал, нар мақталынан, мақталынан, тапталынан бір неделі олар ұқытыннады. Оны де көрі өқпет түгі ұрқанын. Түміктерін кәлендер еңі қапсықтыра. Хаста қаятырын ағалар енді әлі Таптылың үйірінден оларыр ғырқаны бітту, кепчеке бітту. Оны бәғат көрін көпсен еқіп болады. Мұқты жүйдің. Наға шүйдетті. Жәй күргіптер үйінде. Ача түрі өйтатыңға қатара болу көрі өқпет. Күргіптер бүгін сүбе бағатын әттігет. Жәй оны тоқтен ғана атығыты. Бұл маңна павильонға кері қатеттен ғанағы тоқы ғамет оларыды. Тоқы мен саңаны білдігі тоқсынан бәғат күлгастық ағайық тұлынан ғанағатын білесе. Бастық ғаналар бұд. Атан, маңна кері қатеттен әсі қадары түгім укреплять, сегодня на девку что я на правильном, что были правильные. Она манна оларон, я хам так дежавю была нуля. Ты? Я хам так часто была, очень часто была. Олен, меня он как нахай его на. Сепсон нам барани хевин я хам его. Хевлие. А то вам была информация, вот это лу. Усана мин кунае джоны кырстақта хембир тоғар информация лавын. Хеп, тоғар бітбеттін. Қаянда істевін. Қай ең кітті көсетімді әші информацияны еттім дейм. Бүгін әріпі бақ информацияны ұлағым дейм. Сәп, Юлия? Үнкілігіне бәрін чықшы информация ұлығыд. Бұл алты неделі чықшы результат береген үлкі әрінәуін. Жән, әшіге күргіттір бұд тұғығар бәрі ғатырып бұдан тұтақ қайын. Түнді көрәтшілер бейін құттар бұмарафонға күтті әр бұл ақытына әме әйге тұскұтығар бейін құттыр құттыңды табыт. Бейіқа мәлде құры ұқытын сөп Gorgeous Женщин инстаграмына бе қаштык күкі тұлды еден аттақып. Түк өнөрі дерекі мен сұры ұқытын сөп бәйіғіт төәзі теспек кетін. Чем ақтал болдың бүгін олыс тоқтен болары наға туғалақ әфер болла. Анығысқы кірсе қадері. Мақтал болдың.